Gran Madre de Dios, sé siempre la reina nuestra región. Repito, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina nuestra región. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! Viva! Ora pa kanya suya mahal na ina na Senyora de Peña, Francia. Maray na aga po sa gabos. Marhay na aga po sa indong mga tugang kay Kristo. Maluhod po kita para sa Orasyo Imperata. Sa ngaran ka nama, asinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Amang maherakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tuman sa pandemya kang COVID-19, na naglalakop mo niyan asin nagdadara ning kagadanan. Hinahagad mi sa imong ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na dara kanhelang asin kagadanan. Maibalik ang sa mong paglaom, asin mapakusog ang sa mong pagtubod. Ipinapamibinya mo, nagiyan mo ang mga tawong naghihingwa sa paghanap ng bulong, asin pag-adal kang paglakop ka ining helang. Nagpapasalamat kami na huli kan mga bakunang napagkanigong mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon ni sa mong mga paginguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sa diri asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapanghingaluan na daing kasagkoran. Itaong mo sa mo ang biyaya na maginguwa para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang sa mong pagmangno, asin pagmakulog, sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan, na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo, sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini, hinagad mi huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaibamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Ubanal na lalawgo ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, sa ngaran ni Nama, Sinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Tawag sa mga kakasalo. Ikadawang tawag para kay Rocher Gonzaga Pacau, 33 anyos, soltero, kang kinalansan San Jose Camarines Sur, aki ni na Ruben Torero Pacau, asin Aida Karinan Gonzaga, maut magagom kay Maria Florabel Rivera, 32 anyos, Daraga, kan San Miguel Street, San Felipe Naga City, aki ni na Ruben V. Rivera, asin Gloria L. Balana. Ikadawang tawag para kay Edward de la Rosa Lumbis, 32 anyos, soltero, kan San Agustin Pili,
Aki ni na Eugenio Lumbis as in Yolanda de la Rosa, maabot magagom kay Jacqueline de Guzman Cortez, 41 anyos, Daraga, kan San Francisco, California. Aki ni na Chinmi Mendoza Cortez as in Esmeralda Walker de Guzman Cortez. Ikaduhang tawag para kay Danholo R. Morales, 30 anyos, soltero, kan Molave Street, Liboton, Naga City. Maabot magagom ki Vivian Jove A. Mercado, 28 anyos, Daraga, kang Concepcion Grande, Naga City. Aki ni na Vicente L. Mercado as in Eden A. Mercado. Ikaduhang tawag para kay Rex Mosa Anzano, 33 anyos, soltero, kang Inarado, Daraga, Albay. Aki ni na Elmer N. Anzano as in Mary Ann V. Musa. Maabot magagom ki Lalaine Tulosa sa Dia, 32 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Mawot aki ni na Juan P. Sadia, as in Thelma Tolosa. Ikaduhang tawag para kay Richard Pontanares, 28 anyos, soltero, kang Karangahan, San Felipe, Naga City. Aki ni na Ricardo Oy, as in Alma A. Pontanares. Mawot magagong kay Marie Ruth Marcaida, 28 anyos, Daraga, Naga City. Aki ni na Moreno P. Jose, as in Maria Milagros P. B. Marcaida. Kung si Isay man po ang makakaulang sa pagresibi ninda ng banal na sakramento ni matrimonyo, tulos man po magdulok sa satong kura paroko o magdiyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Yaw na kita sa ika-27 Domingo ng taon na may ang tema, ang tunay na pagmangno. Ang Diyos dayupot sa pagpahiling nin pagkamuot asin pagmangno sa satuya. Minamaot kan mahal na Diyos na maging maimbod man kita sa pagpahiling nin pagkamuot sa saiya. Nangangapudan ang liturhiya niya tungunyan na lugod kita gabos maghihinguwa na papagdanayon ang tunay na espiritu ning hiniras-hirasan asin pagmangno sa lambang saro. Siring man sa laog kang Santa Misa ngunyan sa tuyang masasaksihan ang pagsugo asin pagbabagong panuga kang mga katekista sa taon na ini sa saindang apostolada kan pabalangibog kan Barhay na Bareta sa paagi ning pagtukdo sa manlain-lain na eskwelahan kan mga katukdoan ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Sinda nagsimbag sa pangapudan nin mahal na Dios. Lugod papagdanayon sinda sa iyang grasya. Makakaibahan yato sa misang ini ang satuyang ginagalangan na Kora Paroko Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta. Pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo ka Bos, mga tugang. Diyos, marhay na aga man po, Father. Sa loob ka ining misa, kami bimanyato ang satuyang mga katikista. Ngunyan, iyon aldaw, kung sa insinda official na susugo sa pagpuon kan pagkatikesi sa mga eskwelahan na sakop kan satuyang parokya. Kami binyato na sa inang pagtukdo, dakol na mga akian, mabuksan ang puso asin isip, sa tunay na pakasabot sa pagtubod, asin ining pagtubod, yon maging giya asin inspirasyon na sa indang pagkabuhay. Mga tugang, ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangad ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurang ng Diyos. Mahirak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buod. Inuumaw mi ka, pinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinakamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamang, kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo kakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Da ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan luro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo,
sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na sa dakula mong karahayan, na labi pa sa mga merito, sin kamawotan kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa mo ang sa imong pagkaherak, tanganing patawadon mo ang natatakutan kang konsensya, asin itao mo ang dai mahagad nin pamibi. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ta kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang kapahayagan ni Propeta Habakuk. Sa iyang ipinahayag na lugod ang gabos magtubod na daisinda pababayaan nin Diyos, urok na sa panahon nin kahurasaan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. Kagurangnan, sagud no arin ako magkukurahaw na tabangan, as hindi mo ako dadangugon. Magkurahaw, pagpasakit, as hindi mo iligtas. Ta daw ta ipinapahiling mo sa ko ang mga karatan. Ta daw ta hinihiling mo kung sain may inaapi. Pagratak asin pagraot, inian sa kong nahihiling. Gabos nag-iiriwal, gabos nagraralaban. Dangan ang kagurangnan nagsimbag asin nagsabi, isurat mo ang sa imong nahihiling. Isurat mo nin malinaw sa mga tabla. Tanganing madaling mabasa, hulitan sa imong nahiling, may sadiring panahon, nagahalat na mautob. Kung maghaloy, halaton mo, huli tamadatong na daing duwa-duwa. An kalag na bakong matanos, nasasala, alagad, an matanos, mabubuhay sa pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kuno arin madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Aawiton po niya to. Madya, maugmo ang umawontaan kagurangnan, irukyaw ang gapo nin satong kaligtasan. Madya sa atubang niya, magpasalamat sa mga awit, irukyaw taan kagurangnan. Madya, dumuko asin lumuhod kita. Lumuhod sa atubang nin Diyos na naglalang sato. Siya ang satuyang Diyos, asin kita ang sa iyang banwaan na sa iyang pinapasabsab. Kakarnerohan na ataman kan sa iyang kamot. Kung ngunyan, madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Arog kaidto, duman sa meriba, duman sa masa sa lantad, kanako sinugutan kan sa indong mga magurang,
kanako sinugutan ninda, dawa nahiling ninda, an sa kuyang mga gibo. Ipinahayag ni San Pablo kay Timoteo na ang sarong leader kaipuhan na magpahiling din makusog na pagtubod sa Dios, urog na sa panahon ning kadifisilan. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Kaya pinapagiromdom ta ka na orog mong gamiton ang regalong itinao sa imo ning Dios, kan iduta ko sa imo ang mga kamot ko. Huli ta ang espiritu na itinao sa to ning Dios, bakong nagpapatalaw sa to, kundi pinapano kita nin kapangyarihan, pagkamuot asin pagpugol sa sadiri. Kaya dai ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Dai mo man ako ikasupog, ako na nabibilanggo para sa iya, kundi akoon mo ang sa imong kabtang sa mga kasakitan, huli kan marahay na bareta, sa tabang kan kapangyarihan ning Diyos. Gibuhon mong arugan ang mga itinukdo ko sa imo, asin magdanay ka sa pagtubod, saka sa pagkamuot na inako ta dyan ki Kristo Jesus. Sa tabang kan Espiritu Santo na nag-eerok sa to, ingatan mo ang katotoohan na ipinaniwala sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susok kay San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangan. Nagsabi sa kagurangnan ng mga apostoles, pakusuga ang samong pagtubod. Sinabihan sindakan kagurangnan, kung igwa kamo nin pagtubod, nasiring kan pisog nin mustasa. Masasabihan nindo ining kahoy na si kumoro, magabot ka dangan makatanom sa dagat, sin makuyog iyan sa Indo. Halimbawa, igwa kamo ning surugoon na nag-aarado o nag-aataman nin mga karnero. Pagabot niya hali sa uma, naalukon daw nindo siyang magkakan, dain hanggad, kundi ini ang sasabihon nindo sa iya. Andamaan sa kong pamanggihan, dangan magsangli ka asin maglingkod. Sako, maglingkod sako mantang nagkakakan ako. Pagkatapos ko, pwede ka nang magkakan.
Pinapasalamatan daw ang surugoon, huli ta kinuyog niya, ay pinagbuot sa iya, dai. Arog man kamo kaiyan. Kung nagibo na nindo, ang ipinagibo sa indo, magsabi kamo, mga surugoon sana kamo, mga surugoon sana kami, ginibumisan na ang samong katungdan. Marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po. Maray na aldaw liwat sa indo kabos mga tugang. Marhay na Sabi ko sa pagpuon kang misa, gigibuhon niya tuong niya na aldaw ang formal na pagsugo sa tuyang mga katikista. Ini ang tanda na sinda mapuuna kan pagtukdo kan katikismo sa mga eskwelahan na sakop kan parokya. Naogma po ako na ginigibo niya tuong igirarengon yan, huli ti kang nakaabot o nakalihi sa 12 taon ang katikesis na pundo para sa mga aki, para sa mga estudyante sa laog kan eskwelahan. Sinaram niya to ang bunga kaini. Namatayan niya to ang bunga kaini sa buhay kan parokya. Kan nagpa first communion kami sa mga aki, ang mga aki dahil nga ni tataong manguros ang iba. Dahil nga ni tataong mga ang mga simpleng bagay na dapat aram, dahil nanggad ara o dahil matandaan kan mga aki o dahil aram kan mga aki. Kaya mahalaga mga tugang ang role, ang parte kan mga katikista sa pagpatalubo kan pagtubod niyato bilang mga paratubod. Minsan kaya nalilingawan niyato ang totoo, gabos kita mga katikista. Actually, parents are the first catechists, our first catechists. Ang sarong magurang na nakakasabot kan sa iyang katungdan bilang sarong magurang, dapat aram niya na siya ang enot primeramente na matukdo kan pagtubod sa mga aki niya. Siya ang enot na magmumuklat sa mga aki kan manunungod sa mahal na Diyos. Kung si Isay si Kristo, magtutukdo sa mga aki na manguros. Minsan kaya sa kasibutan niya to, sa kadakol na mga obligasyon asin responsibilidad, ang saro na nalilingawan niya to, iyo ang pagtukdo kan pagtubod sa mga aki. Tano? Kasi focus sa maray kita sa mga kaipuhan sa harong, sa mga kaipuhan kan tulak, sa mga kaipuhan na bagay para sa pagbuhay, nalilingawan niya to, na ang pagpatalubo kan pagtubod, buhay man, tunay na buhay, asin tunay na kayamanan, sa tuyang pagkabuhay. Ang pagtubod mga tugang, iyo ang kasimbagan sa kadakol na mga kahaputan niyato sa buhay. Mga kahaputan na kung sa inakabase ang rason kan sa tuyang pagkabuhay, ang kaugmahan kan sa tuyang pagkabuhay, iyo iyan ang pagtubod. Inisarong regalo ning mahal na Diyos sa tuya. Sabi nga ni kayan, garo inisarong banhi na inako niyato, kan kita binunyagan, sinampadago sa pag-edukar kan pagtubod na iyan, pagpararom kan pagtubod na iyan, na yun obligasyon kan mga katikista, garo baga pag-ataman, pagbubho, pagbaribi, kan banhi na nyaon sa tuya, tanganing ini magdakula, magtalubo, kasi kung ang pagtubod kayamanan kan sa tong buhay, kaipuhan i-develop niya ito iyan, pararumon niya ito iyan, tanganing tunay na maging yaman kan sa tuyang pagkabuhay. Sabi ko kasubago, regalo nining mahal na Diyos, mga tugang sa tuya, ang pagtubod kung sain, huli kan grasya ning mahal na Diyos, kita nagiging bukas sa pag-ako kan mga katotohan na itinutukdo sa tuya, kan mga bagay manunungod kay Kristo, regalo ning buhay o regalo ning mahal na Diyos sa tuya. Mantang ini regalo ning mahal na Diyos, igwamang kita ning parte na dapat niya itong gibuhon, regalo asin responsibilidad ang sa tuyang pagtubod. Ina ang dapat na tungkusan niya to sa buhay. Kung paano kita naghihigos para sa mga pangangaipo, dapat naghihigos man kita, naghihinguan ning labi, tanganing masabutan niya to ang sa tuyang pagtubod. May sa buhay niya to ang sa tuyang pagtubod. Kumusog kita sa satuyang pagtubod. Siguro ini mga tugang ang namatayan kan mga disipulo. Kung
kung ano ta nagdulok sinda kay Jesus. Pangangaipo para sa inda na magkusog sa pagtubod. Kagurangnan, pakusugaan sa mong pagtubod. Increase our faith. Kasi talaga ang totoo, namamatian niya ito iyan. Igwa nga nila nagsasabi, ang iba, wawara na ako, Father, ng pagtubod. O maloyaan sa kuyang pagtubod. Luway-luway. Dahil nga nga, Father, ako nagsisimba. Dahil ako nangangadji. Kasi sa paguna kaya niya ito, ang pagtubod, nyaon lang siya sa tuya. Gibo lang niya ito. Kung nga matian niya ito, na nagkukulang kita sa pagtubod, nawawara ang pagtubod, arugan mga disipulo, iyo man dapat niya itong sabihon, kagurangnan. Pakusuga kami sa pagtubod. Takon inirigalo ning mahal na Diyos, then we have to ask the Lord, increase our faith. Pero magayunan mga tugang ang simbag ning kagurangnan. Mantangan mga disipulos, nagahagad na pakusugon sila sa pagtubod, patulubuan sa pagtubod, ang sabi ning kagurangnan, ang kaipuhan mo sana, sadit na pagtubod. Sadit na pagtubod. Sabi ning kagurangnan, kung igwa ka mo nin pagtubod, nasiring kan pisog nin mustasa. Pisog ning mustasa, sa dito ining pisog. Din mga kapag sabi ka mo, saro ngayang kahoy, magabot ka, asin maglipat ka o maglukso ka sa tubig, sa dagat. What you need is little faith. Sabi ko kasubago, ang pagtubod kaya mga tugang, biyaya ning mahal na Diyos. Grasya ning mahal na Diyos. Kaya kung kita naghahagad na pakusugon kita sa pagtubod, gusto niya to na maging totoo ang pagtubod na iyan. And true faith is always little. Ang tunay na pagtubod, permisa ng sadit. Kasi ang tunay na pagtubod, nagmimidbid kan Diyos na iyo ang kagtao ka iyan. It makes us always little in the eyes of God. It gives more room for God. It makes us always humble. It makes us see ourselves as little ones. Nagirumduman ko mga tugang si Santa Teresita del Niño Jesus. Kasuudma, nagsilibrar kita kan sa iyang kafiestahan. Sabi ni Santa Teresita, I am only a little soul who can only do little things for God. Pero daibot sabihin ka, na maluyaan sa iyang pagtubod, kundi ang tunay na nagtutubod para tubod, minimidbid, I can only do little things. I can only give little things for God. Pero, miski iyan sadit, kung iyan tunay, kung iyan pinapakusog ang grasya ng mahal na Diyos, it can make miracles. It can grow a lot of difference sa buhay niya to, sa buhay kan mga tao na sa tuyang pinaglilingkudan. Ang ibang mga katikista digdi, nagkapira sa inda, 10 baguhan. Sabi sa kuya, Father, anong gigibuhon mi? Nag-aalangan kami, o natatakot pa kami. Dahil panggaya kami ito na magkatikesis. Sabi ko sa inda, actually, ang totoo, dakol na kamong nano, Dan. Pero ang pinaka-importante, na sa indong pagibo ka iyan, dapat nagtutubod ka mo, that you are just doing the work of God in you. Instrumento ka sana. Ang totoo, you can only do very little sa imong pagtukdo. Kasi kulang pamanaan sa tuyang mga tunay na pagkaaram. Pero ang akin na sa tuyang tinutukdoan na bukas sa grasya ng mahal na Diyos, mag-aako nin dakula kan mga bagay na sa tuyang sasabihon sa inda. Faith is always little. Taano? Hulit na mas dakula ang partikan mahal na Diyos. Sa pagibo niya to kan misyon, tanganin kita magtalubo sa pagtubod, tanganin ang iba magtalubo sa indang pagtubod. Ang tunay na pagtubod, mga tugang, magre-recognize, magmimibid kan sa tuyang pagiging maimbod sa Ebanghelyo. Ang saro ngayang surugo na hali, sa mabalik ngaya sa iyang trabaho, o sa harong kan sa iyang amo, iyo pang maglilingkod, iyo pang magtataon ng pagkakan, mahugas kang masaray kan mga kinakanan, dahil nga ipapasalamatan kan amo. Pagkatapos ngayang gibuhonin doan gabos, sasabihonin do mga sarugoon sana kami, ginibumi sanaan sa mga katungdan. True faith will recognize the need for fidelity. Magiging maimbod kita sa satuyang mga ginigibo. Sa satuyang mga ginigibo. It seems like useless kita no? Ginigibo ta sana dapat ang gibuhon.
Kasi nagsusunod man sa kay sa kabutan ning mahal na Dios. Sabi ni Santa Teresita, ang dalan sa tunay na kabanalan are my little ways. Kaya inaapos siya little flower. Ang sayang spirituality is little ways. Para sa iya, ang paglaba, ang paglinig, ang paggibo kan mga gibo sa harong, na pano nin pagkamuot, dakulang mga bagay sa atubang ning mahal na Diyos, na iyo andalan para sa tuyang kabanalan. Ang pagiging maimbod sa tuya, buhay, pagmidbid, kan pagtubod na trabaho, kan sa sarong tao na nagtatalubo sa pagtubod. Fidelity to the little things we have to do is a work of faith in us. Ang tunay na pagtubod, mga tugang, padagos sa nagsasarig at sa nagtitiwala sa mahal na Diyos. Urog na sa mga panahon na garo baga ang kagurangnan, da ita nadadangog o wara sa tuya, ubungog sa tuya mga pangangaipo. Inang nahihiling niya ito sa inyo na babasahon sa libro ni Propeta Habakuk. Kagurangnan, sa kunuarin ako magkukurahaw na tabangan, asin daing mo dadangugon, magkurahaw, pagpasakit, asin daing mo iligtas. Nahiling niya, gabusan ng mga iriwal, kariribukan, sinhaloy ng panahon siya namimili sa mahal na Diyos. Ano ang sa iyang gigibuhon, nuarin ini mapupundo. And it seems the Lord, ganda siya din hadangog. Alagad siya nagrireklamo. Mantang sinasabi niya ini sa kagurangnan, ini paagi kan sa iyang pagtitiwala sa mahal na Diyos, na nakakaaram kan gabos, na igwaning kontrol kan gabos. Naabot sa buhay niya ito mga tugang na kaipuhan tang silbatin naman niya sa kagurangnan. Kagurangnan, ano to ako, pirmina sanang ako, waan familia, na igwaning problema, may helang, kariribukan, o rin mapundo ang krisis niya ito. Para magayon mga tugang na sabiho niya ito ang mga bagay niya sa tubang ning kagurangnan. Bako tanganin kita mangreklamo sa iya, kundi tanganing ipahayag niya ito ang satong pagtubod. After all, it is the Lord who has the control of everything, of the things around us, of the history of the world, of our life, ang Diyos. Kaya magtiwala sa iya. In His time, magkakaigwaning kasimbagan. Sabi ng kagurangnan, kung maghaloy halaton mo, huli tamada tong nadaing duwa-duwa, ang kalag na bakong matanos na sasalaalagad, ang matanos na bubuhay sa pagtubod. Even if it will mean waiting for some time, for months, for years, ang taong nagtutubod, padagos na nagsasarig. Miski sa pinakadipisil na panahon kan sa iyang buhay. Kanhuring parte kan buhay ni last 3 years, kan buhay ni Santa Teresita del Niño Jesus. Igwa siya ning helang. Sinkadako lang sa iyang tinios. Pero sabi niya, the Lord has been with me since even as a child. Since sa kudmo niyan, padagos na kaibahan niya ako. Miski sa panahon na ini, kan sa kuyang pinakadipisil, sa panahon na ini, kan sa kuyang kadipisilan, ako nagtutubod na daig niya ako babayaan. Miski sa panahon na dipisil asin masakit, hinahagad siya sa tuya, na kita padagos sa magtubod sa mahal na Diyos. Sa pagpadagos sa ato mga tugang kaining misa, hagado niya to ang regalong iyan ng Diyos sa tuya. Magtalubo kita sa pakasabot, sa pakaaram, sa gibo, asin sa buhay niya to. Hulikan pagtubod ay tinaw ning mahal na Diyos sa tuya. Sinlugod, kita man maging instrumento, araw ka ng mga katikista, para sa iba, na sinda magtalubo man sa pagtubod, sa pakaaram, sa buhay, asin sa gibo. Amen. Isusunod na po niya to, andrito, kan pagsugo, asin pagbabagong panuga, kan mga katikista. Ang Diyos na sa tuyang Ama, tinauan ang sa tuyang parokya, nindakulang regalo. Ang regalo, ang marhay na bareta, nananitawo ang sa iyang aking si Jesus. Bilang kaayon sa Kristiyanong komunidad, nakikiheras kita sa responsibilidad na pangatamanan ang sa tuyang kapwa, asin ipahayag ang marhay na bareta na sa tuyang nadangog. Magkapira sa mga membro kan sa tuyang parokya, nagsimbag sa pangapudan ng kagurangnan,
sa paglingkod sa paagi ning pagkatekesis. Ngunya na aldaw sinda susugoon bilang mga katekista kan sa tuyang parokya. Sinda ipipresentar ni Mrs. Eden Agravante, Coordinator ng Catechetical Ministry. Namumuotan na Reverendo Padre Felipe B. Calvera III, ganwaan ng Diyos, buot ka pang ipresentara ang mga bagong katekista. Sinda po nag-agi sa magkakanigong formasyon, asin andam na maglingkod sa pagbalangibog kanan marhay na bareta. Sinda po, Abad Nelly, Caballero Maria Minini, Uya ako, kagurangnan. Cáceres Teresita, Uya ako, kagurangnan. Castilla Grace, Castillo Maria Lourdes, Lorenda Flavel Lourdes, Inupia Jesus, Uya ako kagurangnan. Panoncio Nora, Uya ako, kagurangnan. Rentoy Nancy, Uya ako, kagurangnan. Tomatorgo Emeline. Siring man ang mga katekista na nag-andam, asin buot maglingkod giraray ngunya na taon. Sinda po, Bermejo Bernardita, Bere Caridad, Barcena Eden, Uya ako, kagurangnan. Bragais Marilyn, Uya ako, kagurangnan. Bragais Alfonso Jr., Lorendo Benjamin, Uya ako kagurangnan. Gomez Victor, Lumida Lani, Nismal Maria Francia, Ortega Antonieta, Sigara Castillo Alma Belia, Tandy Manilin, Uya ako, kagurangnan. Tugas Maria Regina, Ako, kagurangnan. Tino Edilisa, Tirao Estrella, Ako, kagurangnan. Sister Edita Ribano DM, and Barida Ramon. Isusunod na po niyato ang pagpahayag kan mga katekista kan sa indang panuga nin paglingkod sa misyon kan simbahan sa paagi nin pagkatekesis. Namumutan ko mga katekista, kamo nagsimbag sa pangapuda nin kagurangnan, sa pagdara asin pagbalangibog kan marhay na bareta, sa paagi kan apostolada nin pagkatekesis. Kamo pinasusubol ko na darahon, ihiras, asin ibalangibog ang mga ray na bareta sa gabos nyatong mga tugang. Kaibaan katawuhan sa lokal nyatong simbahan, makanood kamong mamidbiran ang grasya, nin marahayo ng kagurangnan, sin magin mga buhay na saksi sa pagsabuhay kan sa iya mga tataramo na singibo. Ang Espiritu nin Diyos, iyo nag-aapod sa indo, na ihiras ang gabos na grasyang ini sa katawuhan. Kaya ngunyan, simbagon nindo ang mga minasunod na kahaputan. Ano, nanunuga kamo na ipadagos ang sa indong maludok na paglingkod na sa indong parokya, urog ng gayo sa apostolada ng pagkatikesis? Ano, nanunuga kamo na magiging bukas sa pasabong kan Espiritu Santo, sin magiging handa sa paghiras kaini sa dakol? Ano, nanunuga kamo na sa indong papapusugo na sa indong pagkaaram, personal man o ministerial, manunungod sa katukduan kang simbahan, sa paagi kan manlain-lain na formasyon? Sa bilog na buot, ako si nanunuga sa atubang ning mahal na Diyos, kasi sa banwaan, kan sa kuyang kamautan, na isagibuan sa kuyang katungdan, asin responsibilidad, sa dayaday na paglingkod bilang sarong katekista. Nasasabutan ko na bilang sarong binunyagang Kristiyano, may katungdan ako na ihiras asin ibalangibog ang tatarabong kan Diyos sa katawuhan. Sa kuya man na mamauton, nasa sa kuyang tataramon, asin gibo, mahiling asin mamatian, ang presensya ni Kristo. Pakasugon malugod ako, kan grasya, kan Espiritu Santo,
na maging maimbod, masinunod-sunod sa sakuyang ministeryo. Inaako ko ang sa indo mga panuga, asin kaiba ako sa pagbalangibog kan marhay na bareta nin Dios. Danay lugod na mapasa indo ang Espiritu Santo bilang sa indong giya sa pagsimbag nindo na sa iyang pangapudan. Ngunyan, isusunod po niyato ang pagtao kang Biblia bilang simbolo kan sa indang kapanugaan asin misyon. Ako ay ining Biblia, simbolo kan sa imong paglingkod kay Kristo, asin kan sa iyang simbahan. Maging maimbod ka sa pagbalangibog kan tataramon kan Dios. Tanganing ini maging presente sa puso nin mga tawo, sa ngaran kan Ama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Sa pag-arang kang grasya nin mahal na Diyos, ang mga katekista mapamibi sa kagurangan. Makatapos na. Pamibi ng katekista. Pag umawon ka, Diyos sa samuyang Ama, ninhuli sa mamamoton na pagtiwala, itinaom mo sa tawo. Ang gabos na sa imong linalang, ipinamugtak mo sa samuyang kamot. Tanganing sa mong pakarhayon, pangatamanan, asin pagbaguhon, huli sa espiritu kan sa imong aki. Siring man ang samuya man sa nang pagkaligtas, itinaom mo sa mo, tanganing sa mong padanayon, sa pagwaras kan sa imong katuninungan, asin katanusan, asin kapangakuan, ning buhay na daing kasagkoran. Mamudag man lugod ang sa imong aki, sa samuyang pagkabuhay, tanganing huli sa imo, maitaon ni yaman ang buhay sa bilog na kinakban. Makisumaro malugod kami sa imong espiritu, na yaon sa mo, sa pagpahayag kan sa imong pagkamuot, sa gabos na tawo. Ang kamarawayan manidigo sa imo, Ama, sa imong aki, asin sa imong espiritu, ngunyan asin sagod pa man. Amen. Amen. Sa maupang pag-ako, sa mga katekista, upakan po niyato sinda. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga. Asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanda. Pinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo.
sa banal na simbahan na Katoliko, sa propakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibinin banwaan. Mga tugang, mamibi kita sa Dios na mahirakon, asin mamumuton, na iwara sa sato, ang satuyang mga minamawot. Sa lambang pag-arang sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang bilog na simbahan, tanganing sararo, ang satuyang tingog sa paghagad ng katuninungan, asin pagkasararo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga namamayo ng banwaan, tanganing hingwahon na maguntok sa siriplingan asin pag-iriwal, makamtan ang biyaya ng katanusan, mabibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga nagtitios nasa kahorosahan, asin mga nagahelang, tanganing sindaman matabangan na makapagbaklay, pasiring sa pag-uswag, paghirahay, asin pagbago kan sa tuyang nasyon, minsan kaniguan ang kaulangan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makamtan ang pagkaburonyog sa bilog na banwaan, sa satuyang mga harong, asin sa man kita paduman, huli sa oraldaw na pagpapabibi, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit nun, palada ang samuyang pagtubod, pakusuga ang samuyang pagkamuot, pasariga ang samuyang paglaom, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Handog ng
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako, sa indong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryo na sa mong sineselebrar, susok sa katungdaan in tamang paglingkod, magkanigong utuba ang pagpapabanal kan pagtubos mo sa samo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtios, pinara niya ang sa mga kasalan. Sa pagkabuhay liwathali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sinisantos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos sa nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, borabo din gabos sa kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kasi mong Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin itinaw sa iyang mga disipulos, taan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayo niyang sa kuyang hawak, na idudulot, para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singirari pagpasalamat sa imo. Tinawa sa iya mga disipulos, taan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tanian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan, ipinakamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, ng tinapay nin buhay asin kalising kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Giromdoma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa magadan. Tangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena, ina kan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, kanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdaton ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, nanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanlig ka sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalak, kan maubang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanaunan. Yesu Kristong kagurangnan, ikan na nagsabi sa imong mga apostoles,
Katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanig na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan. Kanda nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamunin katuninungan. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan.
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan na kami mahimaan asin mabasog kan mga sakramentong ini, sakod na kami maging siring sa samong pinapakinabangan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa lipot na panahon. Announcement, ngunyan enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita din second collection. Ang kantidad na itataon niya to tabang para sa seminaryo, digdi sa satong archdiocese. Itatao ini sa opisina kan ekonomo, sa residensya kang arsobispo. Collections for the week, September 19 to 25, 2022. Cash receipts. Daily collections, 32,822 pesos. Sunday collections, 34,355 pesos. Collection boxes, 12,118 pesos. Total collections for the week, 79,295 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Hilbert and Melissa Gontang family, Rafael Oliver M. Abanyo Jr. and family, Mr. and Mrs. Raul F. Villarete and family, Lorna V. Villarosa, Beverlyn and Erlinda Lanuzga, Jesus De Vega, Lucille Velasco, Onemig Trading, Peroa family, Janice and Franz Malto and family, Hiso family, Mary Det Balingbing, Juanito Velasco Jr., Melissa Madronio, and Sarong Anonymous Donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe Colvera III, Parish Priest. Matindog po. An kagurangnan, mapa sa Indo. Masin sa imong espiritu. Bendisyon naman lagod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Es buena vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Es buena vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del vigor, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región.